Namo Uda, Da? Namo Evitis Rayunadi. Oh, alah lamo Uda malukis ko, Da? Iyo, labiah kurang 25 tahun lah. Lah bara banyak kiro-kiro lukisan Uda? Wai, ndak taetong lah doh, mungkin lah ribuan lah itu. Alhamdulillah ya, Da, ya. Jadi seniman-seniman ko, kawan, ndak buliah dilecehkan, ndak buliah dianggap remeh, karano ilmu mereka ko mahal sangaik. Nah. Alhamdulillah lah. Walaupun mereka di jalanan namonyo, tapi ndak menutup kemungkinan mereka akan lebih dari awak-awak ko. Mudah-mudahan. Karena memang di siko ilmu uda-uda ko berkembangnyo. Dan di siko pulo uda-uda ko bisa mempersembahkan lukisan-lukisan yang handal yang dibuek uda ko lah tibo di ma-ma ko, kawan-kawan. Lah dikenal dari ma sajo. Dari luar kota kamari pasti buek lukisan, kawan. Sukses selalu ya, Da. Iyo, terima kasih, Uni. Iyo, mudah-mudahan ke depannya sukses ya, Da. Iyo, Uni, amin. Amin.